Kanchanpur ni le obostha bahai. Hai Kanchanpur ba belai se kaham. Khowai o agi CPM birudde vote bwchawi TUJS ni prarthi 350 vote mano. Only 350, kuri kok. Aphuru je Kanchanpur o Drao Babu no hazar hazar vote bai jini nungwi tribal welfare montri khaikha. Ang sao, ang Animesh Debbarma, chini reading tongo. Oro jodi Philip Reang, nini Bojrang Reang, nini Lili Juli, nini Dipali, Uma Shankar, Mahadev, joto borok, obo joto thansa khe jodi samung tangkhe, minimum 5000 vote lead riwi chwng Kanchanpur o chwng jitinai tabuk. Norok itihas si sima khe. Ar chini borok chwng sao, are ang muchungo PTG doptor kaisa tongo hai. A PTG doptor wngkha chini Reang rokni bagwi rijak doptor hai. Tamo CPM ni sorkar, tamo BJP IPFT ni sorkar, borok ha PTG doptor ni rang no tangwi Agartala o mosa rosun spray করে তারা। জিষ্ণু বাবু, আপনি চোখ খুলুন। আপনি ত্রিপুরার উপমুখ্যমন্ত্রী, আপনি জেগে উঠুন। Mayung thwino nogo mokol nugo nai, আপনার চোখ খুলুন। Norok tei bisi boyos kwrwikha, matro tei 5 থেকে 6 mas poreno Tripura o BJP hapang borok yakarwi onno jaga ma kharnai haikhe. Tini ang sanani muchungo, a PTG doptor ni koti koti rang phatarsa rokni development ni bagwi khoroch wngo. Bini bagwi ang tini Gosiram hai jaga phai jokhon khwnao, oro nungjaknai twi kwrwi. Market shed tongo, market shed tongo, train station hai chingjagwi tongo, ang tei musuk kolok. Oro bo train gari phaikhe omo platform wngkha, ano nok nai nai. Ha? Mode bazar, mode khe bazar khainai. Chini oro kwbangma chini bukhukchong nai kangjak, Kokborok, Kaubru film ni nai kangjak singer oro kwbangma tongo. Nini bari 17 bosor pur bwswk bwrwi naithok bo haikhe. Ha? Borok hai borok bazar wngnani bagwi, manwi painani bagwi chini bo shopping complex nango. Chini bo AC market nango. Tamo chini oro khe kwrwng na nang. A PTG ni rang bai borok khlaima tongo, kintu a rang tini borok khogwi tongo. Bini bagwi chwng swmai tangjak. Agami 5-6 mas pore jokhon sorkar chini yaphao phainai, PTG no chwng 100-200 koti riwi chwng Reang rokno bahai khe bwskang tangnai. Norok nisoi si pilot project oro Jiskel Debbarma, bumung simi se Debbarma hai. Bini bwthwi bo Reang, tongmung bo Reang, bo khati Tiprasa hai. Yang title khe Debbarma, tongma chama khe joto Reang, bo asol Tiprasa hai. Ha? Chwng bo joto Tiprasa ma khabai. Bo borok ni bo tangbo kok sakai. 1 ghonta ontoto 20 bar matang khe pao. Matang se dal, aro turo sasi dini na kok tang matang. Ini masih le aite. Tiprasa khasunai bobo, tongman tongman aite. Chwng joto ma khanai, agami 50 bosor ulo thangwi chini sar tei busuk bwsani amalo chwng Tripura rajyo jani manani. Ki Chakma, ki Reang, ki Debbarma, আমরা সবাই তিপ্রাসা এবং আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের সন্তান। Chini abo title rwma tongo. Abo PTG no chwng kaham khai nainai. PTG doptor no swbaina bagwi chokranto choli tongo. Tamo bo Reang no simi ri tongna bo kubun borok no ridi. Kari tiki tini hapung mwrwknai, hatai mwrwknai, ekmatro Reang Tripura rok mwrwk kubu hai. Jamatia Debbarma, nini onto jara chini Tiprasa tongnai rok. Borok hapung hatai o tongwi mano, kintu aswk songkha o kwrwi hai se. Chini haswk tini naithotok. Chini haswk chwngno rwchapmung rwchabo, chwngno kok sao. Abo jodi Reang Tripura rok mwrwk tongya hwnkhe, o hacham hataini kuno dam tongla khamu. Ang aboni bagwino ani doptor theke jokhon pilot project khlainani bagwi 300 moso bilati jokhon chas khaikha, ang oro Jampui Hills ni chini takhuk tei bukhuk chwngno puila sujuk rwkha. And if this become successful. Bo jodi successful wngkhai, thinang phainai siyano 2.7 crores rang khoroj khai ang thamso sreni pura sara rajyo nini Kalajhari tongnai, Atharomura, Boromura tongnai, chini jotto Tiprasa rok thamso stay khai rinai. Oroni thamso stay London o thangnai, America thangnai, a bebosta chwng khainai. Bini khobor bwswk kaham. Ang nukhang, ang Reminder bono ang chawi ang sio. Agi ang balok juli chao. Bangladesh ni thamso chao. Bohok derao. O thamso stay bai. O bo chadi. Thamso humo pingmo ko tongmano phungnai rok omo. Ha? Abo chadi. Ki oi sab shanti hai. Ni phainang le? Aro Bangladesh ni moso chajak hingke driver rok moso kari bwthakar bwthakar bolong nai bwthakar. Abo bohok hamya wngwi. Chwng obo o moso o thamso rokno chwng ma kairinai. Chini orthoniti ni uporo chwng kok ma sanai. Jara tini YouTube naiwi chini thansa no chajakya. Ani mwkhang se musuk bahai, mukhuno munu musuk bahai. Musuk chosma de thuk mano. Miya se rwkha khoroksa borok bahai se. Borok khoroksa se panch bar sika bo sini YouTube o comment. Waisa o sika swi, tei mas, tei kaisa o bo sika musuk, tei kaisa o sika rakhos. Are gaba ang saichung sa aswk gaba ang bo bohur bising sing de hai se. Ha? Agi Dhormo grontho nukmani Sri Krishna Bhagavan sini se bohurumpi. Tuma orinai bo bohurumpi wngkha le. Khoroksa se swi musuk joto se. Salsa borok nang sio. Animesh Debbarma ni bisingo dophani kaisa sengkrakni picture bo nuknai. Mo ani khakamani. Wngkhe jara chajakya borokno. Bwrwi sikla bai chwla sikla hamjaklai phuru naidi. Puila bwrwi thang saikha. Nasla jama se kuk bwrwi hai se. Ulo le abo bai se hamjaklai kaijaklai. Bwsarok borok pori bi Shillong o poro. Bwsa. Delhi poro. Omo haino chwngno jara tini hamjakya. O BJP ni mojduri khai tongnai. BJP ni 1-2 hajar rang chawi YouTube o comment sinai borok ITC ya takhuk tei bukhuk song. Chini a sati ni soman bo. Ekdin borok jokhon phatar saroni tongmung sinai, borok phai ekta jaga bwthak phainai, a bodol ni bumung no Tipra Motha se. Tei kunu bodol kwrwi. Ar takhuk phainai Bidhan Sabha nirbachon. Chwng survey khairi bai khe, we are confident. JP Nadda phaimani 4000 borok kari manya 1.5 koti rang khoros khai. Ha? আমরা সিপিএম এর টুপিও লাগাইতাম না, কংগ্রেসের টুপিও লাগাইতাম না। Chwng buini tola bo tongya, কেউর নিচে আমরা থাকতাম না। যার নাম তিপ্রা মথা, আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড চাই। Tabuk onek borokno BJP rok neta swnamwi sao, Greater Tipraland hobe na, amtwi khai sani. Tini onek advocate tongo nugo. Ek advocate, fake advocate. Bono ang madhyamik pass jora nugo ani kami sakani no. Ani takhuk okra. Bo madhyamik no pass khaikha bobo. Tar pore borok 12 pass khaikha, borok BA pass khaikha. আমরা 6 মাস বাদে সরকারে আইলে তার সার্টিফিকেট জালিয়াতি কিনা তদন্ত করামু। সে এটা মনে রাখো। Kebo haino, ang advocate, ang engineer Animesh Debbarma, ang jodi tini ang nok swi dorikhai Doctor Animesh Debbarma, bipod tongo hai se. Borokno thokok mano, Bosiram borokno thokok mano, Jompuini borok, Jampuini borok thokok mano. Khowai mohkumani Baijalbari Tulasi rok hai borok ang thokok manglak, karon borok ani asliyot sio. Amtwi onek borok tini Bubagrano chaya sawi, Greater Tipraland no chaya sawi kok sinjao borok. Mannai diba Greater Tipraland, sabo rinai ba? Tini oro boyosko borok rok achukjak. Ang borokno sao, okra rokno. Borok jokhon TUJS khai ADC ni bagwi andolon khaio. Aphuru bo kintu Tripura rajyo o sao, ADC হবে না, আমরা রক্ত দেব, তবু এডিসি হতে দেব না, আমার মৃতদেহের উপর দিয়ে ADC bill pass করতে হবে। Tarpore bo Tiprasarok thansa tongmani bagwi Drao Reang songni netritwo bai, Samacharan, Nogendra, Harinath Debbarmani netritwo bai Tiprasa thansa tongwi chwng tini ADC tubui ADC gothon khaikha takhuk. Tabuk bo sai tongo borok je Greater Tipraland হবে না, Greater Tipraland অবাস্তব। কিন্তু সেই দিন জেপি নড্ডা Khumulwngo phaiphuru 1.5 koti taka rang khorok khaiwi 4000 pan Tiprasano thumwi maliya. Greater Tipraland ni dabi ma rinai abo JP Nadda bo muchungjagwi thanglai. Bo sio Tripura o jodi Greater Tipraland riliya hwnkhe tin bager dui bag Tripura rajyo oro tei BJP habwi manya hai se. Nadda ji को मैं बोलना चाहूंगा, मोदी जी को मैं बोलना चाहूंगा, अमित शाह जी को भी मैं बोलना चाहूंगा, अगर त्रिपुरा में बीजेपी कोई दोस्त चाहिए, कोई दोस्ती चाहिए, वो एक ही पार्टी हो सकता है, वो है तिप्रा मोथा। और तिप्रा मोथा तभी दोस्ती करेंगे, दोस्ती के हाथ बढ़ाएंगे, जब आप हमारा ग्रेटर तिप्रालैंड देंगे। Abono abo no compromise, no compromise. Chwng vote bwchanai. Onek borok sao o Animesh montri wngnani bagwi kobor. Are musuk, Animesh tabuk montri manya bai te. Nini Dabura NC Debbarma montri wngwi khoroksa borok phan jaga bak bai abo se proshno khaidi. Sara Tiprasarok thansa wngwi thangkha. Bokha aro se BJP bai mokol khenjo khijak saichung chok chok achugwi tongo hai te. Ha? Bono se proshno khaidi norok. Chwngno se proshno khai tongo. Baksa soitan borok YouTube o swi hai te. Norok ni ribon comment. Bubagrano khai chwng hamjago. Tipra Mothani tei kehano bo hamjakya chwng. Aswk no soitani. Tipra Mothani bagwi baki leader rok bo jodi jan ri tongkhai, a neta no bo chwng ma hamjaknai hwnkhe se thansa phai hai te. Ha? A Patal Kanya, Tribhuvan Queen ma sachinai. Usrang JP Nadda phaimani age. Khwnai bak bak sida sida bangni khe bwsa phaijak. Ha? Sao Tipra Motha, Pradyut ji, Maharaj bai siniya Pradyut ji, ani TPF ni phan bai se ADC o vote jitu. Bapre, Patal Kanya ni bikhi de tong Jampui hijo bikhi bikhi. Ha? Nini Unakoti Khowai, bini bikhi de tong hai se. Kebo jodi saka je Patal Kanya somorthok ni bikhi nango, tabis nangnai, tabis de swnamo bikhi de mano bai te. Ha? Bini phan bai de chwng jide. Ani birudde Patal Kanya prarthi rikha Binod Bihari Debbarma no. Ang aphuru swmai tangkha. Ang jodi ani mani bohok ni achai 9 mas pore achainai, Animesh Debbarma hwnkhe ang 10,000 vote bai mechengnai mo Patal ni prarthi no, ebong mechengnai. Bo se sai tongo, bini somorthon bai se chwng vote jidi. Sindhu Kanya, Sindhu Kanya Jamatia 1700 vote bai fail wngo. A Patal Kanya ni borok vote manmani bagwi. 2700, a 2700 vote chai bai gabo. Protyek jagao BJP ni rang nahani aphuru bo. Ek ekta candidate rinani bagwi 20, 20 lakh, 25 lakh khe Patal Kanya. Nirbachon phai brum brum rang thumani jora. Nini parliament nirbachon thangkha, chini Kumari Pragya harimani abo ekta karon hai se. Hai khe rang rungo, rang thumo, jei bujikha. 12 tarik March jokhon Bubagra chirigwi saka, "अब जो कोई भी thansa के बाहर है, अब हम चुनौती देंगे उनको।" Patal Kanya challenge jokhon khnakha, tei logliya omo banchenani ekmatro jaga wngkha Bangladeshi rok nogo thang hai tei manliya. Age nok nunai, दिल दिया है जान भी देंगे, हे बिप्लब देव तेरे लिए। Nwng hai rwchapya chwng, o gan Lata Mangeshkar se rwchapbo age hai se. A Tipra Mothani, Lili hintung, Juli hintung, Mili hintung. Chwng borokno rwchapdi hin sanai. Chini rwchapmung khe wngnai, दिल दिया है जान भी देंगे, है दोफा तेरे लिए। Chwng khe dophani bagwi chini jibon rwnai. Abo baksa gan, bo khe thangna sawi tongkha, dil rikha tang aswkno jaga manjak manliya la. Bwkha se hi paikha khe ba, bo thangna khe ba bwrwi jaga asun asun bon rijakna kok le. Dophano duka rwnairok buini jat bai bo sonman rijakya muitu narak de hai se. Aboni bagwi itihaso bo Mir Jafar ni bumung tongo tabuk. Mir Jafar hai tang de dophano jara thokoknai bongnai Mir Jafar. Tabuk bo chini Prem Kumar, tabuk Prem Kumar ni jora tongkho. Boro to khobor lanai le chwng thangma pore. Tam tam salakha, hinwi se. Hingkhe ba, khoroksa se oroni thansani ni bagwi hamya saya le. Prem Kumar ni bagwi dogom kuar chwng phiyogwi tongo hai se. Bini bihik bwsa, bini attiyo swajon, borok nono bak bak le bai khajani. Tei kwbangma bini somorthok rok twiwi chini Tipra Mothani nogo hapnani bagwi doglam phiyokjak hai. Norok nukha, agio ADC ni birodhi dolo neta Hongso Kumar Tripura. Ang khe bumung se khub moja sajak bini Hongso Kumar. Ha? Hongso Kumar agi Bubagrani birudde saka, boroni Bubagra, boroni raja, nokbo khna khna le. Ha? Jodi bo Greater Tipraland twi ni phai mankhai, ang Bangalore ni koila khoni thangwi samung tang tongnai. 6 mas kaliya, Hongso Kumar Tripura, BJP ni suar phekma swraiwi, takhe bo mankha Greater Tipraland Songbo Tripura Raja Forum philip. Aro saiya bo kwlwng le press meet o, sao dada, koila khoni ba Bangalore koila khoni, Meghalaya bo sai sa. Joto line o phainai, sob line pe aa jayega, tawan pa tawan aabe. Tini chwng Gosiram o bwchai sao, agami 1 mas ni bising BJP bodol yakarwi tei koyekjon MDC ebong MLA Tipra Motha o jogdan khai rwi tabuk. Upomukhyamantri, upomukhyamantri moto thakon, bini ek chela no riri sindika tamo le, Animesh Debbarma jonogon bai connection se kwrwi kotor kotor kok sao. Jishnu বাবু, আবার বলছি, ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে বলছি, আপনি কোনোদিন গছিরামে এসছেন? আপনি কোনোদিন কাঞ্চনপুরের কাংরাইয়ে গেছেন? আপনি কোনোদিন কনপুই মনপুইয়ে গেছেন? সাবুয়ালে গেছেন? আমি অনিমেষ দেববর্মা, রথীন্দ্র দেববর্মার ছেলে, আমি গেছি। তারপরে আমি বিরুদ্ধে সাই দেবো। Ang se jonogon bai jukto kwrwi paite. আপনি জানেননি ককবরুতে আমি ভাত খাই কেমনে কইতুইব? আপনি তো এটাও জানেন না। হ্যাঁ? Chorilam thangai sao, আমি দেববর্মা, আগরতলা থাইকা তো দেববর্মারা কিরা করতেছে? কিছু বুঝে না, কিছু করে না, কিছু খায় না। হ্যাঁ? Tamo khaikha norok? Oro borok chini Sabuala hai jagao, Jampui Hills o, Anando Bazar o borok twi rwna nangya. Hazar hazar bekar chakri maya, Kokborok saya hinse. JP Nadda no bujogo. Tamni oro jonosabha borok wngya, JP Nadda bai swngjak. Sabo jani khoroksa chini borok bisingo no abo kisa buka hai se bo. Bo JP Nadda swng tongkho, क्यों आप भी नहीं आया? A borok thangwi JP Nadda bukhuk thang sai bo, Tipra लोग BJP नहीं करना चाहते। Ang sakha, chwng je kok sai maliya JP Nadda no, a Tiprasa thang saikha, aboni kok thaisa tongo, খুনের কথা মাটি কয়। Khun khaimano ha se phatio, ha se proman rwo je khun wngkha hwnwi. Chwng saimaya, Pradyut Manikya saimaya, Animesh Debbarma saimaya. Kintu Ishwar ni bisingtwi a buka Tiprasa thangwi Nadda no saikha Tiprasa BJP khaiya hwnwi. Tiprasa tamo khainai? Tiprasa dopha hamkrai bagwi tabuk sijai phaikha. Tini buini bosongno thor thor. Boboranjan Bajrang tini meeting o thango. Suhel Debbarma, Animesh Debbarma, soita gari jokhon phai tongo chwng nugo, Atharmura paharo wansarok aro bwsalaijak, tangwi bwsai tongo ang siya hai se. Jei chini mwkhang nukha, chopa sorwi rasta thik koro hwnwi chopa sor habaikha se. Ang wngkha Tiprasani mo ha kwbai thangmani o hao chini sason phaina wngwi tongkha hai se. Borok chwngno kirijago tabuk. Chini thansano chwng ma toninai. Ang khwnao oro chini takhuk Prem Kumar no oro montri rikha hai se. Bo wngma bahai khe ang montri yachakha. Ha? Buini kailai pandao Biplab Deb songrok, Jishnu Debbarma songrok, Santona Chakma songrok, mangso bai chamang chamang, yang twi dal bwtwi rwchapjakma porjonto ahai khe swlamwi chai pai rwkha. Ha? Tabuk chai pai baiwi swlai swlak tongma jora khai Prem Kumar no nugwi sakha, "Oi Prem, tumi to kichu jano na, lai khibna phan chuknai nwng phai di," hinwi tang montri kok borok nugwi tong hai se. Tam mannai bo? Bui pai thangnai kha, hingke bazar pai thangkha, mwkhwtwng thaikwthwng phal painai kha. Tak se Prem Kumar no bosta ri rohoro, sobji kinya, abo mannai khe bahai se. Ang abai sakha takhukrok, Prem Kumar ni bo kuno tei lama kwrwi. Bumung phel phili bo Dil Kumar wng thangmano, kaisa jagao no thangna hwnkha lama tongo Tipra Motha, aro ba phainai hwnkhe. Aro Prem Kumar bai to chini kuno sotru kwrwi. O Bodoranjan ni bihik ni bwta se boto hai se. Ha? Ang Bodoranjan bo sable, nini nuai bai salsa se. O chini Reang brandi tlangwi phano thangwi, jono phurisa muni pha salai sini. Ha? Pai kha ble, chai pai bai kha, tele masa liya phai sini, hitung ni hin sao. Ayang tei khoroksa bo bini, bibini bwsai bukumu, chini ata Rajen. Ang bono sakha, te abiya satlang yang bo thangni nwng. Ek botol no khai khai yang bo thangkai, yang bo thangkai. Rajen bo phaio, Prem Kumar bo phai wngkha ba, Kanchanpur ba Tipra Motha ni sinai ble. Abo hai khe chwng thansa ma tubunai hai khe. Bodoranjan sao, Daroni mes, rajniti bole buai phano hai khe le salai manya. Tangwi manya hwnwi ang bo swngo. O NC Debbarma, thwina se nai tong hai se. Ta thwi tong, NC Debbarma tei 20 bosor banchi tong hai se. NC Debbarma kwthang tongwi Greater Tipraland nuklangna nangano hai se. Bo kwrwi phan chwng Greater Tipraland twi mano hai se. Ha? NC Debbarma chwng khe joto thansa wnglaikha. Maharaja thansa wngkha, Bijoy Rangkhol thansa wngkha, Animesh Debbarma thansa wngkha. Tripurani 80 শতাংশ Tiprasa, 19 hoda, এমনকি হেমন্ত চাকমার মতো লোক, তাইও তো আগে IPFT করতো। একদিন আমি ডাইকা কইলাম, "হেমন্ত বাবু আর IPFT কইরেন না, আইয়েন, আপনারে টিকিট দেওয়া হইব।" তাইন আমারে সেদিন কইছে, "না, আমার টিকিট টিকিট লাগতো না, আমি এখন থানসার মুভমেন্টে জীবন দেব।" আমি কইছি, "জীবন দিয়েন না, জীবন দিয়েন না, জীবন দিলে তো মারা গেলে এক মাস বাদে কেউই দেখতো না, সংগ্রাম করতে হইব।" তখন তাইনে কইলাম, তাইন সংগ্রাম করতে বাইর হইছে। বাচ্চা ছায়া দেবা, thwi rinai, jan rinai, are jan rwngya hai se. Thwi rinai, porishrom rinai, sotruno butharwi se juddo joy ma khainai, nije thwi juddo joy wngya hai se. Ha? Onek borok chwngno sao, mo Animesh boktita simi no, katam khainani. Boktita riyai, BJP neta rok hai thangwi, microphone twi thunai jang. Ha? Boktita rwle tang tongma bong thani BJP neta rok thani. 2018 sono sakha, ঘরে ঘরে পানীয় জলের ব্যবস্থা হয়ে যাবে 2022 সাল পর্যন্ত। আপনার মনে আছে? Lili Reang খুব মনে রাখে। Lili Reang aro salsao chini ayang Jampui o nwngjaknai twi si kwrwi. 2022 sal jora le nwngjaknai twi mannai. Oro nwngjaknai twi phaikha hai se. BJP hai sao, nogo nogo chakri rinai, BA pass, MA pass borokno saka, "চাকরি হবে, চিন্তা করবে না।" Biplab Deb kai salangkha age, "চাকরি করে কি হবে? Musuk pusidi, aro hajugo boro musuk pusinai no, oro musuk tengna thangai Jompui hachangni kwlai dekreng kurbai haini thinai haise, oro musuk pusinai haise." Yang Biplab Deb sao, goru sagol palo, musuk pusini dudh phali, dudh keta khai, Riang Debbarma dudh khai na, Riang Debbarma onno kichu khai, nok joto si haise. Ang le dudh dunia no nwng si haise. Onek borok sob dudh khaile shokti hoy, ayo amar loge fight koro, ami dudh khai na. Ha? Dudh nwngde chwng shokti nai, ai sale, dudh khaile utkristo sob adorsho khaddo, vitamin আছে, অমুক আছে। আমরা রুইয়ার মধ্যে যত ভিটামিন আছে, এটা দুধের মধ্যেও নাই। Chini wak bahano joto vitamin, wak bahan ekbar khaile ar onno bahan khaite nai. Chai nai jaga wak bahan. হেমন্ত বাবুর বাড়িতে একদিন গেলাম, হাঁসের মাংস রান্না করে রাখছে। আমি বলছি, "আমি হাঁস খাইতাম না।" কইছে, "না, আপনার প্রিয় খাদ্য আছে, কিতা?" কই, "Wak bahan anen." Tumi hini chai phuru kele. Abo chini chamung. Bombay thangbo chwng wak bahan rutugo. Singapore bo thangwi chwng wak bahan rutugo. Karon chini dophani bumung, chini bwthai, chwng Tiprasa haite. Chwng buini chamung noya. Berma masa ya, jotono sonidano haite. Chwng berma chanai, buya chanai. Hemanta Babu, apni bule gese. Anondo wngo hai. Tamo hwnkhe quarter o tongkhai phungo thunani chance maya hai se. Kanchanpur program le Khumulwng ni simi thui phaidi, Rosiram phai sijadi. Bobo Nondokon saka no, ata Rosiram bo kaisa meeting tongo, nwng thang manai de. Ang saka, thangmani phano ang obossoi thangnai hinwi. Karon thunani ekta scope tongo. Tei kaisa Gosiramni bagwi agi bo ang sio, tabukbo sio, Hojagiri mwsanairokni group wngkha Tripura o sera khe Gosiram hinwi. Gosiramno laiwi Hojagiri mwsanairokni group Tripura rajyo kwrwi hai se. Kokani uansukmani hai se. Boboranjan bo sudu sudu khai. Tangwi khai no jotono sio hai se. Belai hambai. Chwng tini thansa thansa thaha hinwi je salaimani tangwi ma salai hai se. Oro ang Hemanta Babuno thasingo Assamese no sotro Hemanta Babu kintu khub buddhiman borok hai. Norok ta asole Hemanta Babu chini kok manya le bo kaham mano hai. Kok kaham kaham saphuru khai kok bujiya swk khe tongnai. Je kok sina se tumi ki koiso amare hinwi sanai hai. Hemanta Babu bo jokhon kok sakha ang bujikha, oro Kokborok saya, chini Chakmarokni bisingo borok phaijak tongo. এখন সবটাই তো বাংলা বলতে পারবো না। আমি গত পরশু দিনও একটা জায়গায় গিয়ে বললাম, ব্যাপক সংখ্যায় আমাদের চাকমা, মগ, যারা ডাইরেক্টলি ককবরক ভাষা বলেন না, ওনারা সেই মিটিংয়ে আইলেন, কিন্তু আমাদের তিপ্রাসার চেহারা দেখে বাংলায় বক্তৃতা করাটা খুব কঠিন। Bahai khe abo Pronin ni bwskango Pronin babu kemon achen hinwi swngnai ma swngnai bahai khe. Abo mwchang lak le hai se. Ha? Chwng chini kokno kauno dam ma rwnai. Chini ha simi kwmaliya takhuk. Chini culture kwmakha. Chini tongmung kwmakha hai se. Chwng Reang Debbarma rok, Reang Jamatia rok, Drao babuno swngdi, Drao babuni suputro oro achukjak. Bwtwino bini bumung Phri Phri ang tharkha, abo ang siya hai se. Mar Phri ta nung mang khorong ya hai se. Age radio company tongo Phri, Mar Phri, SRP. Phri Phri ang chini Drao babuni bwsla hai se. Je Drao babu song jokhon pori phuru, Bijoy Rangkhol bai Drao babu kok bandi sao borok. Nogen babu bai Drao babu kok, wansa kok sao hai se. Chini kok kwlai thang hai se. Agartala tongnai Tiprasarok Kokborok pogwi ada Bangla ada Kokborok sana arombo khaikha hai se. 5 puisa ni kuai tudi mano se. 5 puisa ba kuai ano, 10 puisa ba misti ano hwnwi sakha hai se. Pogwi thangmani chini borok hai se. Kok bandi sakhe se sakno khom khom wngjago, VIP wngjago. Kebo jodi Gosiram ni BA pass, MA pass no para phaiwi, কি হইতাছে এখানে? Ahai khlai se, tamo bo. Maiko do montro rok jabri kha BJP rok. Agi khnamani football thwnglaina thangphuru, ma kuaisa bai no montro bai khaui, bol ting ting se nugwi man hwnle chini borok bo hai se. Samajik chamai chuak nwnglaina thangma se, bwswmaino chuak khanina muchungya se, tok se kosingwi tonsi phung hai ta wang ni phung hai se. Nwngbo thang nwngragli hai se. Bini bagwi ang chongo, o montro kwrwngrokno thumwi, buini bwsa jaga dokhol khainiya pura ari ADC ari montro bai khai se. Hamma logo logo phwrwng klai thanang jat hai se. Montro sommelon korbo amra. Nangkhai montro kwrwngrokno 1 lakh taka puroskar ri montro ma thumnai hai se. Agi chini kami rogo sama khnao. O ma, o ma, ta thangya engo. Asugwi mai chamani se khamplai. Khamplai asugwi mai chamale, a khamplai ni khichlang se tei konsa pailai liya hai se. Saltam khamplai khichlango nang doha phai se. Boroni kaisa montro kwrwngno twiwi tok ratharwi jokhon montro japhrio bole khamplai phwrwi klai thango phai se. Amswk khe chini borok kwrwng. A kwrwng jat, rai kwchak, rai kosomni jat. Burma deso thangwi juddo rwui Japanese rokno porasto khainai bongso je tini. Oro o thana kaisani khaki police, khaki chum phaikha abo se thor thor chwng. Amo swkango Suresh Reang phone khaio chini district president. Sir, chwng lama kasulai kha tamni bagwi. O khoroksa singer, दिल दिया है जान भी देंगे, कांचनपुर भी दे देंगे, hinwi rwchapnai. Bono chwng kasulai tongo hwnwi sao. Ang sakha, agi rang thummarok abo kisa hisab naidi. Naiba karo rong kha phai sao. Ano meeting khai ridi. Ang jodi chaya tongkha ang biruddhe case ridi. Nwng agi rang thumphuru nwng se case rina bagwi rang thummani. Nini biruddhe to borok ta case rinai. A bwrwima tabuk aswk netri kotor tongmani. 70 bochoro kebo se leader kwrwi bo. Bubagra Pradyut Manikya no hai kheno asugwi sao, पिछले 70 साल में कोई नेता पैदा नहीं हुआ। Netri simi no achaikha, abo bono hai se. Ha? Bangladeshi ba khedok rohorbaina bo, tawanani rice mill phaldi, jaga phaldi, ano rang ridi, ang Geneva thang dabi khai tuknai. Geneva le kwrwi kha tabuk khai, o Biplab Deb, agi mukhyamantri tongnaino dormo dada khaikha, dada, ang nini dolo phaikha, ano kaisa jaga ridi. Ang Bangladeshi rok tei rwkhlaiya, ta ang BJP netri sing swnai. BJP netri wngkha, vice president rijak kha. JP Nadda phaiman dino, yang Biplab Deb khe boktita ri tongo. A bwrwi ma khai bwchaui yakung ruaijagwi ahai rok, ahai rok wngwi naikha hai de. Achukna se jaga rijak liya hai de. Bini bagwi chwng borok ma sininai, chwng kirinai kok kwrwi. Suresh Reang bo sao sir, ani birudde case wngkha hai se. Ang saka dophani bagwi case chanai rok khai dophani hero se wngo hai se, ta kiri de nang hai se. Ani birudde bo noita case tongo. Ani birudde bo noita case tongo, case twi no guri tongo hai se. Ar jodi tini Biplab Deb hai borok, Manik Saha hai borok, Jishnu Debbarma hai borok chongkhai, ek Suresh Reang no case rwi jodi jobdo khainai, hajar hajar Suresh Reang, Suresh Debbarma achainai, tobo nok chwngno bono mangla. Tabuk sao. 60 ta asono jodi Tipra Motha bwchakhe, 39 ta seat Tipra Motha jitinai hinwi swijak hai. Ang hwnkha bahai khe abo. Wansa porjonto chongkha to, Tipra rong tola tongna sao, modi wansa teriya neta rong tola tongwi le lab kwrwi hi. Wansa rok porjonto ma hiya tabuk. Karon wansara jane Tiprader bwkha onek kuar. Wansa rok jokhon bipodo khlai phuru, Bangladesh ni jokhon rwkhlai rohorjak phuru, Tiprasarai tader jaiga kore diyechhe. Bahai khe Kanchanpur wngkha? Maharani Kanchan Prabha Devi ni bumung se Kanchanpur wng le. Ha? NBB College কেন হয়েছে বাঙালির, আপনারা ভুলবেন না এই কথা। মহারাজা বীর বিক্রম, আমাদের মহারাজা, উনি সেই মহাবিদ্যালয় স্থাপন করেছেন। Abo sabo NBB College no, tarpore tabuk wansa rok bo bangkha. Bangali teriya neta rok tola tongma slai, Maharaja hai pernai Tipra Motha hai dol kaham ni tola tongmani chao. Abo bagwi se 39 ta seat chwng jitinai. Kanchanpur tamo uklogo tongnai. Kanchanpur ta branding tongo, Khowai o je branding tongo. Ha? Ahai phuru wansuk bai hwnkhe ani mokol rokno sarigo thangwi kisa kisa khuri nwng nai kisa wansuk de. Borok abo jokhon sori hat thangkhai kap ble baksa hiche ha hamjakmani. Ang tabuk thwipai sai dan lersi. Are borok khumui ang phai tongo. Nwng borok theke sai tongo, thumsa bai bo. Thumsa bai nini tak phaimano mao bini phaile abo sori gwnang baksa hiche. Wansugwi nai de norok. Dophano ma hamjaknai, thansa ma tonglainai, Bajrang bo tongo, chwng bo tongo, Philip tongo, Pranen tongo, Lili tongo, Juli tongo, Dipwali tongo, Jiskel tongo, chini somosto machinery chwng thansa khlaio, chwng ma thanglainai, Suresh Reang sara ni bumung khe kus khuriya. Bole kok sa asuk wngkha ba bumung khujakya ta. আর হেমন্ত বাবু আছেন, হেমন্ত বাবু আন্দোলনে ঝাঁপিয়ে পড়তে হবে। Chwng jotono jodi thansa tongkhe takhukrok, Greater Tipraland phainani tei bisi nangya. Thansa rogo Greater Tipraland nai. Bubagra ba Delhi o achukjak le, bwswk shoktisali ang tongthogo jora jora. Delhi ni neta rok phaio Tripura o, Bubagra ka oro se tini thang achukjak hai. Ha? Tarpore bo naikhai tongo Tripura no. JP Nadda khe chongmani Tiprasa rok boktita rwui, satung bai khamriui, oro joto Tipra Mothano BJP swnamnani. Tipra Mothani thansani tungmani bagwi JP Nadda se tungjagwi Khumulwng 18 ni para boktita ri chong thangna thangkhe abo wngkha thansa. Bini bagwi chini EM Suhel Debbarma khaching sao, thansa no rang phano paiya. Bini bagwi chwng sao, BJP কে বলছি, ক্যামেরার সামনে বলছি, তিপ্রা মথার MDC MLA দের আপনারা কিনতে চান, আপনারা কোটি কোটি টাকা নিয়ে আসুন, একটা MDC MLA কে আপনারা কিনতে পারবেন না, কারণ আমাদের ভোটার thansa, আমরা চাই গ্রেটার ত্রিপুরা। Kok kwbang sani, kok kwbang sakai, norok bo gai, Sir ba kok samang samang diborni mai chanani korori paikha se. Thangni thangni phantok budi ni swprak ni hinse. Ini mai bwswk khe twi no saide ma. Ha? Agi phantok budi sokha khe. Ini khe phantok thokha ne. Se swprak ne hinse. Thangni chai sidi. Jotono belai belai hambai. Chini joto warriors rok jara mo program no success khainani bagwi belai hambai yapharo, jotono hambai yapharwi ani kok ang norok mwthak sini, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.